Taxi? Hold on deh, taxi, hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh, taxi, hold on. Hold on deh, driver, driver, hold on deh. Oh, oh, yeah. Lord have mercy. Driver? Weh yuh a go, town? I waan ketch down a JPS deh before it lock up. Because mi nuh know a how fi mek gyal light bill yah so expensive. Mi not even deh a mi yard every day. A once in a while mi deh a mi yard. 'Cause daylight, as daylight, mi haffi gone a work. And a night mi come back home. So mi nuh know wah mek fi mi light bill so expensive. Mi nuh know a wah happen a mi yard when mi nuh deh deh. Because mi look up pon di post and mi nuh see nothing throw up deh like any illegal light up deh. And JPS out fi kill mi wid light bill. It look like dem mussi waan mi fi go back to bottle torch and kerosene oil stove. Because mi nuh know wah a wah mek dem, eh? It look like dem mussi waan mi fi go back to di days when mi used to buy ice a road. And dig out di earth and put di ice in deh. A dem deh style deh dem waan mi fi go back pon. Because mi nuh know wah mek di light bill haffi so dear. Yes, driver, yes. A so, mi nuh know wah happen down deh. It's like dem come yah fi kill off poor people wid di light bill business. I don't know. And di likkle pittance weh yuh a work, light bill a come to 20,000 and di pay not even enough. Hold on deh, driver, one stop yah so, one stop yah so. Next. Oh, oh, oh. Good afternoon, miss. Account number 23456. Premises number 10567. $20,000. Casilda? A wah call mi? Hey, Sherelda, wah gwaan deh, wah gwaan deh, gyal? Hey, a one light bill mi run come down a town yah fi come pay, because mi a tell yuh seh mi light bill dear, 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 and mi nuh deh a yard. Eh? Dem out fi kill mi. And mi waan go down deh so, go see if mi ketch two patty. Yes. Tek dat likkle money yah and buy yuhself one drink. Mi waan, yeah, tek dis and go buy one drink. Yes, yes. Because, yeah, mi waan go buy two patty because a only when mi come a road yah mi get two patty fi eat. Yuh know, mi haffi ketch two patty when mi come pon di road yah. And one juice. Hey. Alright. Mi haffi come galang, yuh hear? Because mi lef all di pot pon di fire up a yard. It coulda all burn up deh 'cause mi lef Jam Jam fi look pon di pot and him coulda did deh a waste time. Alright. Alright then, ma. Alright.